Om Swastiastu, rahajeng rauh ring program Jadilah Peternak Juara. Program Jadilah Peternak Juara puniki minuturin indik peternak sane katiwakan antuk tantangan. Yening peternakipun menang, ipun kaicenin mendali peternak juara. Ring rahina mangkin, wenten Bapak Wayan sane polih ubuhan celeng. Ipun katiwakan tantangan antuk mengatasi penyakit ASF. Virus punika ngranayang gelem ring ubuhan celeng tur celeng alas. Penyakit punika nenten bisa menginfeksi manusia, nanging fatal ring ubuhan celeng. Sangkaning ngranayang ubuhane mati. Penyakit ASF ngranayang bangkrut peternak celeng seluruh dunia. Wenten langkah-langkah biosecurity sane patut katreptiang olih peternak mangda penyakit punika polih pencegahan. Ngiring sareng-sareng nguratiang sapunapi Pak Wayan makarya ring peternakan ipun. Badah, uratiang niki. Niki sampun mungkin nggih. Bahaya niki, Pak. Niki sampun penyakite. Aduh, sampunang baanga maman sisan limbah rumah tangga. Napi malih hotel. Apa buin ring peternakan Bapak wenten celeng lianan? Beh, napi buin niki makta celeng lianan ka peternakan ragane? Beh, beh, beh. Kacau. Apa buin ada celeng alas ngeleb, makeliaran ngalih amah. Buin misi antenina. Beh, bahayan to. Mimih, adi makejang celenge gelem niki. Ngiring stop penyakit, tur wantun Pak Wayan cegah penyakit puniki antuk pengendalian virus ASF. Para peternak celeng patut ngaryanin kandang ngangge kayu utawi beton. Niki matetujon mangda ubuhan celeng nenten kontak langsung sareng celeng sane lianan. Selanturnyane, petugas utawi tamu sane macelep ka peternakan patut ngangge sepatu boot miwah pakaian khusus. Sasampun nika patut magentos pakaian miwah sampunang engsap antuk nyuci tangan ngangge sabun tur toya sane ngalir. Celupang sepatu boot sane kaanggen kacairan disinfektan ritatkala makisid ka kandang celeng sane lianan. Umbah tur pisahang prabot sane kaanggen antuk ubuhan celeng. Prabot punika wantah khusus kaanggen antuk ubuhan celeng ring peternakan kemanten. Anggen toya sane bersih. Ampunang toya sisan ngumbah daging anggena masak maman celeng. Bisa dogen nika sampun tercemar. Tur rebus pakan minimal 30 menit. Virus lakar mati. Antosang dumun pakan cair punika disubane embon mara bangin celeng. Yening wenten celeng anyar sane rauh, sampunang kendaraane nganti macelep ka peternakan. Isolasi dumun ring kandang sane lianan minimal 30 wai. Yening tusing ada gejala sakit, mara dadi aduang ajak ane lenan. Sampunang celeng lua punika nganti kawin ajak celeng alas, napi malih celeng punika gelem. Ulahin manten ampun. Dadine raga nawang ento sehat dan aman. Asapuniki tata cara sané patut kalaksanayang mangda tetujon ngejaga peternakan céléngé sami bebas penyakit ASF, sawiréh durung wénten vaksin utawi ubadné. Informasi puniki penting antuk katreptiang ring peternak, mangda ubuhan céléngé puniki séhat tur bebas penyakit ASF. Indik punika, para peternak patut kajulukin sang peternak juara.